¿Alguna vez viste a un dragón real? Te presento al pangolín, el único mamífero con escamas del mundo. No ruge ni muerde, pero su armadura de queratina es tan fuerte que ni los dientes de un león pueden atravesarla. Son maestros del equilibrio y usan su cola prensil para navegar las alturas en busca de hormigas y termitas. Lamentablemente, es el animal más traficado del planeta y está en peligro crítico de extinción. Dale like para ayudar a que más personas conozcan y protejan a este fantasma de la selva.